Muab zoo tshiab tshiab na cov phooj ywg sawv daws na. Muab zoo tshiab tshiab rau nej cov niam cov txiv cov phooj ywg cov saib peb sawv daws txhua txhua tus yom. Tam no ces peb noj su tag ces peb cov kwv tij txiv tub peb ho los mus xawb kaj no rau saud na. Peb mus pem sab tod pog nrad los tsis muaj ces peb ho rov qab los mus xawb kaj no rau saud noj su tag seb ua yog tus laus hais seb puas mam na yom. Yog mam ces peb mus sab no saud seb peb puas ntsib, puas tau ib leeg ib nyuag qho yuav roj yuav ntsev rau tej me nyuam noj cov phooj ywg na. Nej ho caum peb mus ke lawm pag saum no thiab. Tsam no peb ho los mus xawb rau sab no na. Muaj ib tug me nyob qhov no sav, ib tug me me no. Sab no ntshe peb yuav tau khawb txiav pas xwb, phab no peb lov tsis laib. Txiav pas xuas ib khawb xwb yom. Zaj no nws muaj cov me me qaiv luv luv zoo nkauj ces tau txiav pas khawb xwb. Leej twg tseem hnoos qhov los thiab ne. Sib tw xawb kaj no pog saud seb puas muaj. Peb mas, pawg lug no. Cov no ntau ntau pem, tsob pem no haj yam loj, pob thoom daws no. Tsob kuv tod los loj loj yam nkaus no thiab os. Pob thoom daws yam no thiab xwb. Cov no ces peb hu ua qos pos tauj tsiab, ib txhia hu qos ncoom. Zoo tshuaj, muab plab cov los ces lawv muab coj mus tuav ces ua tshuaj hmoov, tshuaj qhua na. Peb tuaj lov ntsuag ces peb ho tuaj pom thiab yom. Lawm hnub hnub twg ho xav tau li cas los ho hais los peb mam ho tuaj lob na, nyob rau puag pem tej toj roob siab siab puag pem no thiaj muaj thiab xwb. Neb tseem los nram ko los? Hmoob xwb os. Mas. Nkawd vaj los. Cov phooj ywg, tshwm plaws rau no ces xyov peb mus sab twg. Xyoo no ces lawv muab tej no luaj teb tag li. Sab kawg kiag, kwv npoom thiab nkawd tawm nrad, kwv tus txhim tawm los kuv qab no xwb. Tawm ntawm lawv cov qub teb no xwb a. Tuaj nom yaj no xwb. Cov hav ntsuag xyoob ces muab luaj tag li, tshuav lub hav sab tid xwb yom. Peb noj su nram hav nrad xwb yom. Ub, peb mus cav tej no ces hav xyoob lawv muab luaj tag ces paub hais li. Xyoob. Lub hav sab pab tias yom. Dab ntshe pas tas rau xais tuaj los. Sab sab tas zog ces tseem los nraum tshav no na. Sab los tshwm rau lawv cov qub teb no ces tsis muaj li ces ib leeg los so qhov no ib pliag. Khooj khuab seb yuav mus tau qhov twg. Xyoo no ces nrhiav noj nrhiav haus nyuaj kawg kiag li na. Tij tub ces tsis muaj li. Yog hais tias tsis laib ces peb lob loj vaj mus noj. Kawg lob loj vaj xwb las. Tam no ces yuav tsaus ntuj ces peb ho los yos rau sab tim no lawm na. Sab tim no saib seb puas muaj cas. Sab heev yom. Muaj ib tug nyob ntawm no, ib tug nyob tsis kiag puab rau lub paum xyoob no. Tib tug no thiaj loj xwb. Ua rau yawm daig cuag npua coj cuab xwb yom. No ces loj li no kiag. Tib tug no thiaj loj, rho ib hnub no ces pom tib tug no thiaj zoo nkauj xwb. Sib cawm tsis muaj ntsuag xawb ib qho dhau ib qho li. Cov phooj ywg sawv daws na, nej ho txhob xav li cas rau peb cov kwv tij thiab. Tsis yog tias peb tsis xav laus yom. Peb yeej xav laus kawg tab sis tsis muaj li. Ib hnub no ces muab tsom cia nej sawv daws ces tau npaum no, tau npaum no. Ib hnub no ces poj niam me nyuam kawg los. Tau laib hab kwv Txooj? Laib txuag ntxiv los? Txuag ntxiv los laib ib tug xwb. Xyov tiag lawv twb los ntev los no ne los. Cas peb tuaj peb tsis muaj hmoo ces peb tsis laib ntsuag tiag. Ces tus npoom ho los tso. Ces koj ho los tso ob tug pem no. Pha kawg, pha kawg. Ib tug, ib tug. Yog, ces tus npoom ho los pom ib tug no. Ces luag ho los tso pem no. Muab saib xyov dawb paug cas xwb os. Plaub tug, plaub tug, dawb paug zoo nkauj tiag tiag. Plaub tug xwb. Lub caij no mas tej zaum tsis tau yog lub caij tuaj no ntau heev. Dhau kiag lub hli no mus ces tej zaum yeej tsis tuaj thiab. Tuaj ces tej zaum yeej tseem tuaj ntau tshaj qhov no cov phooj ywg sawv daws na. Ces peb rau siab yos koog seb pom laib, yog laib no los thiaj txaus coj pem. Ib tug tshuav nyob sab pem lub tsob qhaum pem no xwb. Rho tsis laib los? Muaj ntsaum na. Mam hlib mam rho xwb. Muaj hmob, hmob ko rho kiag muaj. Qe ntsaum, qe ntsaum rho li. Cas no lus lus no, lus no. Kwv Lauj rho tus pem ko kwv Lauj. Koj rho xwb laib os tus ko. Koj au koj mas rho tom koj mas. Xav xav ntsuag tuaj txog no ces pom lub nce loj, yog nce dab tsi na, nce loj tas zog no. Dawb paug lub nce no, loj tiag tiag. Nce no, dawb paug, tsis nce dab tsi lub. Loj kawg no, ntxim qab kawg tab sis ntshe noj tsis laib ne cov phooj ywg sawv daws na. Muab tsom thiab muab qhia nej no xwb los lov ntsuag tuaj txog no ces pom nyob qhov no. Muab tham ntawm qhia rau nej sawv daws tau saib, kwv Lauj wb los zaum ua ke no ces wb pom lub nce no xwb na. Kuv ho coj nej mus saib lub pem toj no muaj lub kheej kheej nyob rau pem toj pem no xyov nce dab tsi thiab os. Lub pem toj pem no ntxim qab kawg, muaj ib lub zoo no, ib lub nyob rau qhov no, dub dub kheej kheej na. Pem no qhov no, dawb paug xwb. No ob lub nce na, ces wb muab tsom qhia rau nej sawv daws, thiab wb yuav muab nqa coj mus seb puas noj laib cas yom. Sawv daws na, nej saib ob lub nce, ob lub nce no, ob lub nkaus yom. Nce zoo nkauj txaij no. Txooj Zeb, nce yom, nce na ha, nce os, nce, nce los qaib los xyov nce tsi, nqa los saib me. Nqa mus rau kwv Txooj Zeb saib na. Txawm zawm, laib leej nyuag qhov no ntau no xwb, ib sab ntiv tes kuaib nqa xwb. Tau pawg lug no ces yuav mus tsev lauj. Tau ib leeg nyuag pawg me xwb. Peb yuav raws lub kab no rau nrad los cas? Ua nrog nab mas. Tsam no ces peb ho los sib khoob khuab seb yuav mus qhov twg lawm cov phooj ywg na. Los los ib leeg tau nyuag qhov me me ces peb ho los sib khoob khuab seb peb yuav nce lawm sab pob pem no los qhov twg thiaj muaj. Hnub no ces ib leeg tau ib nyuag pluag xwb na, twb tsis txaus muag thiab. Nciag tev ces twb tsis txaus cov niam txiv tub noj yom. Tuaj tus twg twg sab sab. Mas ces peb tsis laib nyiaj. 100 kis lus muab hais txog kawg tau twb tsis tau 10 lus, tau ib lus. Tsis laib, peb cov no tsis laib 10 lus. 50 lus tej kuv cov los tsuas tau ob lus los cas xwb kuv cov. 99 lus thiaj li muaj 100. Cov phooj ywg, dag dag rau nej cov niam cov txiv sawv daws nej txhob xav li cas na. Hnub no ces peb yeej nrhiav xov thij coj nej rau ub rau no, txhua qhov txhia chaw los txhua lub roob lub hav los kawg yeej tsis muaj li thiab ces nej txhob xav li cas yom. Kuv ces kawg kiag sab li sab xwb tawm fws lug, tsis muaj dab ntxiag plaub ntev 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 cuag no xwb. Hnub no twb ntshaw ntshaw nyiaj yuav qhob noom yuav no me nyuam noj ces peb thiaj tuaj ces tuaj los twb tsis tau thiab na. Muab tham qhia cov phooj ywg ntawd nej ho txhob xav li cas rau peb cov kwv tij txiv tub thiab yom. Los, puag nram Oob Ab ntawd, Nplog tuaj Xav Vam tuaj. Hmoob Mees Kham os. Ua ob no sab Mees Kham tsis muaj zaub noj tej zaum lawv yuav heev tiag. Yuav pais Vias los. Ua koj laib ntau ces koj pom nyiaj los peb ces tsis laib li ces xyov. Peb pais thiab xwb peb twb tsis paub mus txhawb qhov twg li, mus txog twg los lawv twb au tag li. Ntawd cov phooj ywg, cov nej sawv daws los nrog peb los nrog li no xwb, peb saib tsis muaj ces peb yuav coj nej cov txiv rov qab mus vaj mus tsev na. Tej zaum tshaj thiab pob. Yog. Qaib tsis tau qua peb tuaj ua ntej. Peb qham tom twg? Ua es deb ces ntshe. Qhov no as ces mob laug. Au, ho mus sab tom Nplog zos thiab. Ntawd kuv laij ces cheeb tsam li 40. Yog ntim puv mas thiaj muaj, yog tsis ntim puv tej 36, 36, 38 xwb ho. Tshaj os, tshaj os. Qhov qis mas laij seb raug cas tag kis peb thiaj paub mus nrhiav. Tau 1 lab 2 xees no. Tau 1 lab 2 xees ntag. Ntawd ne, ces cov txiv ne, coj nej sawv daws los nrog peb mus los ntsuag lais no xwb. Zoo siab ua tsaug nej cov txiv ne, coj peb rov qab mus vaj mus tsev na. Kawg no kom nej sawv daws zoo siab txoj kev noj qab nyob zoo. Ib yam li kuv tsev neeg los yog li nej cov niam cov txiv kom txhob ntsib kev mob kev nkeeg xwb, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab na. Nyob zoo nej os.